Aduh, lu kemana aja sih? Mbak cariin juga. Anda ikut Pak Ustadz ke mall beli obat. Sambur geledek. Fatme, selama ini gue sabar ya sama lu ya. Gue udah kagak pernah marah, gak pernah emosi. Hah? Emosi gue tahan terus. Lu malah ngebangkisin muka gue. Udah, nggak usah pada ribut di sini. Innallaha ma'as sabirin. Selamat malam, Bu, Pak. Malam. Mau pesan apa? Ini menunya. Pakai menu segala. Tuh, Tong. Pesan, Tong. Wah, kakak Pak Jamila dulu aja. Aye pesen nasi putih pakai sayur asem ame ayam goreng ya. Terus minumnya pakai es jeruk aja deh. Ipe apa, Pe? Aye samain aja deh sama Pak Jamila. Udah dua ya. Entong apa, Tong? Pesan apa ya? Entong pesan ayam bakar, sate ayam, soto ayam, nasi goreng, es lemon tea, es teler, habis itu es jeruk. Apa lagi ya? Urusan banyak amat. Oh iya, es kelapa. Saya itu aja deh, air putih. Pak Ustadz nggak makan? Makannya bareng sama punya Entong aja deh ntar. Kan Pak Ustadz bilang, kita itu kagak boleh ngambil hak orang lain. Nah, ini kan pesanan Entong. Pak Ustadz mesen lagi aja. Nggak salah tuh mesen segitu banyak. Entong kan lagi lapar. Mbak pesannya apa? Ya udah saya itu aja deh ayam goreng. Paha ya, paha. Yang kecil aja, yang kecil pahanya. Udah gitu aja, Pak. Iya, makasih ya. Permisi, Bu. Bentar dulu ya. Saya mau permisi ke toilet. Iya, Pak Ustadz. Dasar cowok kok masuk-masuk kamar mandi cewek sih. Dasar cowok ganjen. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ini perempuan. Nge-toilet buat laki yang mana ya? Jangan siluman nih. Aduh! Tuh, pakai mata jangan pakai dengkul. Maaf ya Bang ya. Maaf Bang. Ayo bukannya pakai mata sama tangan tadi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Dia lagi. Jangan-jangan dia penunggu mall sini kali ya. Ngomong-ngomong, duitku sisa berapa nih? Masya Allah. Cuma atu-atunya duit 20 ribuan. Duh, mana Sintong mesennya banyak banget lagi. Tong, boleh minta satenya nggak? Satu aja. Kencang lagi lapar. Sate ayam. Ada yang bisa saya bantu? Saya minta sate satu porsi lagi ya untuk Pak Ustadz. Oh enggak mbak, jangan didengerin nih anak kecil nih, ya. Brengsek. Nggak usah mbak, ya. Oh ya, permisi. Iya dipanggil lagi. Jebol juga kantong gue ntar. Kayak suara si Entong nih. Oh lu, gue pikir si Entong lu. Ada apa ini? Aye lagi nyari Ustadz Somad, Pak Sabar. Babe Aye mau kendurian. Emangnya di sini rumahnya Ustadz Somad? Bukan gitu, Pak Sabar. Biasanya Ustadz Somad kan ngajarin Po Jamila ngaji. Iya sih. Tapi dari tadi belum pulang dia. Beli obat buat gue. Waduh, Jadi gimana ini Pak Sabar? Lu kok jadi nanya gue? Ya nanya aja mah babe lu sana. Lu bilang ya babe lu ya. Ustadz Somad nggak ada di sini. Pakai ustadz yang lain aja. Jadi berapa semuanya? Astagfirullahaladzim. Pak Ustadz kenapa? Enggak ada apa-apa. Berderet amat ya. Dek, duluan ya ke kasir ya. Ntar Aing nyusul ya. Oh iya Pak, permisi. Aing ke kasir dulu ya, mau beresin bonnya. Ntar Aing balik lagi ya. Dek, aduh maaf nih Dek. Saya nggak bawa duit kontan nih Dek. Ya, mohon maaf nih kalau saya ngutang dulu gimana? Besok saya bayar. Pakai kartu kredit juga bisa, Pak. Kartu kredit. Kalau kartu tanda pengenal saya punya. Gimana kalau itu aja? Besok baru saya kemari lagi bawa duit kontan. Wah, nggak bisa, Pak. Masa lu nggak percaya sih sama gue? Gue nih guru ngaji. Lu nggak lihat potongan gue nih? Orang Betawi sekitar sini semua kenal sama gue. Hari ini aja gue kehabisan duit. Gue nih habis beli obat. Wah, tapi jangan marah gitu dong, Pak. Ya, gimana gue nggak kesel? Lu nya kayak gitu sih. Pak Ustadz, kok lama banget sih? Emangnya ada apa? Udah diem-diem. Lu tuh nggak tahu urusan. Ini semua gara-gara lu tuh nggak? Segala rupiah dipesen. Udah deh, Pak. Mana KTP-nya? Itu dong, dari tadi nape? Nah, nih. Ustadz, kenapa bayarnya pakai KTP? Nanya lagi. Ya udah Dek, besok ayo balik lagi bawa duit kontan. Simpen lo KTP, jangan sampai hilang. Makasih, assalamualaikum. Makanannya enak ya, Pok? Makanannya mah enak, Tong. Asal lu jangan keseringan aja ya. Ntar bisa tekor no kantongnya Pak Ustadz. Oh, nggak apa-apa. Aneh sudah biasa. Itu duit kecil itu. Pak Ustadz, emang berapa duit sih buat bikin KTP? Lu ngapain nanya-nanya bikin KTP segala lu? Lu kan masih piye, lu masih bocah. Belum waktunya. Wah, sayang ya. Entong belum boleh bikin KTP. Emangnya lo kenapa sih, Tong, pengen buru-buru punya KTP? Ya, biar bisa bayar makanan. Ya, Pak Ustadz. Masya Allah, nih anak. Lemes banget ya mulutnya. Pak Ustadz gadein KTP di kasir tadi? Enggak, siapa gini. Ini barusan tadi nanyain itu bikin KTP berapa duit. Sini. Sini. Mak kan udah bilang, lu kagak boleh begaul sama anak maling tuh. Kenapa masih begaul? Bader banget lo. Pok, tadi si Ipe, ayah ajak ke mall nemenin ayah beli obat buat babe. Nggak apa-apa kan, Pok? Gue kagak masalah. Lu mau bawa anak gue ke mall ke Monas ke terserah. Tapi jangan sama anak maling ini. Entah. Aduh, lu kemana aja sih? Mbak cariin juga. Entah ikut Pak Ustadz ke mall beli obat. Samber geledek. Fatme, selama ini gue sabar ya sama lu ya. Gue udah kagak pernah marah, nggak pernah emosi. Hah? Emosi gue tahan terus. Lu malah ngebangkisin muka gue. Udah, nggak usah pada ribut di sini. Innallaha ma'as-sabirin. Sabar. Nggak usah ribut di sini, ya nggak? Banyak tetangga tadi dengarkan malu. Samber geledek. Wah, bener-bener lu nantang gue, Fatme. Lu nantang gue. Pak Ustadz, kagak ada urusannya sama orang-orang sama tetangga. Hah? Ini sekarang udah urusan harga diri, urusan martabat, wibawa. Muke kita mau taruh di mana? Kagak sudi gue. Hah? Ayo, jangan di sini lama-lama. Hah? Kita pulang aja yuk. Pulang dulu ya Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya Pak Ustadz, kan kagak boleh jalan berduaan. Apalagi nih malam-malam. Mendingan si Jamile pulang bareng ayah aja. Kan ayah sejalan sama dia. Yuk. Maksudnya apa itu begitu? Gersang deh gue nih jalan sendirian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Somad kan? Iya. Nah lu siapa? Ya elah, lupa deh tuh dia sama gua. Lu tahu kan Laila Majnun, anaknya Ustadz Mat Ropid? Lu Topan? Iya, Mat, Topan, Mat. Masya Allah, Topan, waduh. Ngomong-ngomong nih, lu tahu alamat gue di sini dari siapa? Ini, dari KTP lo. Benar KTP gue nih. Iya. Lu nemu di mana nih? Udah deh, lu nggak usah mau tahu. Asal lo tahu aja, Mat ya. Semua warung jajanan yang ada di mall itu punya gue. Yang ada di mall itu semuanya? Iya. Hebat lu, Pan ya? Makanya gue datang kemari nih, Mat ya. Mau ngasih lu duit. Gue tahu lu lagi kagak punya duit. Nih. Pan. Kagak banyak nih, Mat. Itu duit 5 juta, Mat. Masya Allah, 5 juta ini yang bener, Pan. 5 juta. Iya. Duduk. Aduh. Alhamdulillah, Pan. Ternyata Allah ngirim lo kemari buat bantu gue ya. Kebenaran nih, Pan. Gue pengen bangun pondok gue. Biar anak-anak lebih nyaman lagi ngajinya. Oh, lo tuh, Mat ya. Dari dulu kagak berubah. Ngurusin orang terus. Diri lo sendiri kagak kurus. Ibadah, Pan. Ya udah, kalau lo memang mau bangun tuh pondok, nih, gue kasih cek lo. Nih, tak. Pan, ini cek nih, Mat. Lo bisa tukerin langsung ke bank besok. Alhamdulillah, 10 juta, Pan. Wah, banyak banget ya. Ya udah, gue pergi dulu nih, masih banyak urusan. Oh, buru-buru sih, Pan. Biasa bisnis, Mat. Iya, makasih, Pan. Sing-sing mampir sini ya. Iya. Udah, Mat ya. Iya, Pan. Waalaikumsalam. 5 juta, 10 juta. 15 juta. Tong. Aduh, gue udah sempet kesel tadi ame lo, Tong. Aduh, maafin gue, Tong. Maafin gue, Tong. Ustadz juga manusia, Tong.